Тизэдэгущыӏэгъу етымыгъажьэзэ, Иорданием сызэрэщыпӏукӏагъэмкӏэ сызэрэрыразэ, сызэрэгушӏорэр къыуасӏо сшӏоигъу. Нарт ТВ-м мыщ фэдэу тызэӏуигъэкӏэнэу, тызэдигъэгущыӏэнэу амал къызэрэтитыгъэм пае тхьауегъэпсэу есэӏо. Иорданием апэра укъызэрэкӏорэр? Тхьауегъэпсэу, Светлана. Апэрапшӏэу лъытэныгъэ дахэ зыфэсшӏырэ Иорданием щыпсэурэ цӏыфхэм сигуапэу сэлам фабэ ясхынэу сшӏоигъу. Нарт ТВ-еу тызэӏузгъэкӏагъэм, сыкъезгъэблэгъам лъэшэу тхьауегъэпсэу есӏонэу сшӏоигъу. Сыдэу къыпщыхъугъ Амман, сыдэу къыпщыхъугъ Иорданиер? Иорданием зэрэдунаеу ашӏэ чӏыпӏэ дэхэ дэдэхэр зэриӏэ, бэ ащ пае седжагъ. Лъэшэу сигуапэу сыкъакӏуи зэзгъэлъэгъугъ. Сызэджагъэм нахьи нахь дахэу къэслъэгъугъ мы къалэр, нэпэмыкӏ къалэхэри къэскӏуахьыгъэх. Адыгэ цӏыфэу узӏукӏагъэхэр? Адыгэ цӏыфэу сызӏукӏагъэхэр, тэ сыщымыӏукӏэми Иорданиери сыдри лъэшэу сыгу агъэфабэ, лъэшэу сигуапэ. Дэгъу дэд. Беллэ, о дунаим узэрэщашӏагъэ адыгэ пшъэшъэ тхьаматэкӏэ, ащ фэдэ цӏэ къыуатыным пае, къэбгъэхъэным пае минитӏурэ пшӏыкӏущырэ илъэсым сыхэмыукъомэ, Мыекъуапэ щызэхащэгъагъ дунэе зэнэкъокъу адыгэ пшъашъэхэр зэрагъэнэкъокъу. Ар адыгэ лъэпкъым итарихъ сыдигъокӏи хэтыгъ, хэгъэгу джэгухэр ашӏы зыхъукӏэ пшъэшъэ тхьаматэхэр хадзэу. Ау непэ мафэм тэдыкӏи зихъожьыгъ, хабзэхэм тӏэкӏу Захъожьыгъ, ау а тишэн-хэбзэ дахэхэр зэрэчӏэтымынэтым пае Урысыем и Министерствэ культурэм и Министерствэрэ тэ ти Министерствэ культурэм и Министерствэрэ зэхахьэхи, ащ фэдэ зэнэкъокъу дахэ зэхащагъэу щытыгъ. Сыщыгъуаз сэ, сэри сеплъыгъ, сэшӏэ, нэбгырэ тӏокӏырэ зырэ хэлэжьагъ къэралыгъо зэфэшъхьафмэ къарыкӏыгъэу. О уихэлэжьэн сыдым къыщежьагъа, сыдэущтэу угу къэкӏыгъа ухэлажьэ пшӏоигъоу, сыдэущтэу хъугъа? Зэнэкъокъу зышӏыщтхэм къытеохэри сыкъырагъэблэгъагъ сыхэлэжьэнэу. Арау Москва сыдэс, ай сыщэлажьэ, сыщэпсэу. Ащ пае апэрапшӏэу сыхэлэжьэшъущтэп сӏуагъэ, уахътэр макӏэ сиӏэти. Арау джыри зэ къытеохэри ухэлажьэ тшӏоигъу заӏом, Нахьыжъхэм кӏо аӏуагъэм сыблэкӏынэу къесымыгъэкӏоу, сигуапэу сыхэлэжьэщт сӏуи, тесыубыти сыхэлэжьэнэу хъугъэ, лъэшэу сырэгушхо ар гъогур къызэрэхэсхыгъэм пае. А зэнэкъокъур зытырагъэфагъэр Адыгэ хэкур илъэс тӏокӏырэ плӏырэ зэрэхъурэм фэгъэхьыгъагъ. Ащ паи зыгорэ къэшъуӏон фэягъэ. А зыгорэкӏэ къин къыпщыхъугъа ухэлэжьэн? Сыда пшӏэн фэягъэр, сыда анахьэу къэбгъэлъэгъон фэягъэр пшъэшъэ тхьаматэ цӏэшхор къыпфагъэшъошэным пае? Адыгабзэм узэрэрыгущыӏэшъурэ хъохъухэр хэтэу, Адыгэ Республикэм уфэлъэӏонэу, адыгэ къашъор къэпшӏынэу, Пшъэшъэ ун зыфиӏорэ зэнэкъокъури тиӏагъ, адыгэ шхыным тытегущыӏагъ, зэрашӏырэр, шъхьаджи шхын зэфэшъхьафхэр фитэныгъэ иӏэу къыхихынэу, сэ сянэжъ хьалыгъу зэригъажъэрэр къыхэсхи къафэсӏотагъ. Ай пэмыкӏэу бэ упчӏэхэр къыуатыгъэх жюрихэм, джэуапхэр яптыжьын фэягъ. Сэркӏэ зэнэкъокъум зыпари къин хэтыгъэп, сыда пӏомэ адыгабзэкӏэ сицӏыкӏугъэ щегъэжьагъэу сырэгущаӏэ, сиунагъо зэкӏэри адыгабзэкӏэ рэгущаӏэ, чылэм сэкӏо зэпыт, чылэми сигъэсагъ, лъэшэу сикӏас сыщыӏэнэу. Арышъ, адыгабзэмкӏэ сырыгущыӏэнэу къинэп, сырэтхэ ыкӏи седжэнэуи сикӏас. Ай пэмыкӏэу Зори Майкопа зыфиӏорэ къашъохэм, адыгэ къашъом Мыекъуапэ сыщеджэ зэхъум сыхэлэжьагъ, къэралыгъо ӏоджи къэткӏухьагъ, арышъ къэшъоныгъэри сэшӏэ. Лъэпкъэу сыкъызхэкӏыгъэри ошӏэ, цӏыф пэпчъи ар ышӏэн фае. Сяти, сятэжъи, сятэкӏи сянэкӏи ари къиныгъэп къэсӏотагъ сигуапэу. Сянэжъ хьалыгъу тфегъажъэ зэпыт. Арышъ, ар сицӏыкӏугъэ щегъэжьагъэу гу лъыстэзэ, сеплъызэ, сегъашӏэ, тыцӏыкӏужъыеу ащтэу тыджэгущтагъ, тылъыплъэщтагъ. Арышъ, ари къинэу къысшӏохъугъэп. Беллэ, мыр дунэе зэнэкъокъоу рагъэжьагъ. Ау ащ фэдэу зы щыӏагъэр джы къэралыгъохэми, нэмыкӏ республикэхэми щырагъэкӏокӏыгъ, арба? Ары. Ар тӏэкӏу нахь игъэкӏотыгъэу къытфэпӏотэн плъэкӏыщта? Етӏуанэрэ дунэе зэнэкъокъум хэлэжьэшъуным амал яӏэным пае республикэхэм, нэпэмыкӏ къэралыгъоу адыгэхэр зыщыпсэухэрэм къалэ пэпчъ пшъэшъэ тхьаматэр къыхахыгъ. Ай текӏоныгъэ къыдэзыхыгъэхэр Тхьэм ыӏомэ етӏуанэрэу зэнэкъокъоу щыӏэщтым хэлэжьэнэу фитыныгъэ яӏэщт. Бэмышӏэу Турциеми сыщыӏагъ, А ӏофым фэгъахьыгъэу сыкъырагъэблэгъагъ хасэхэм. Лъэшэу сигуапэу хэсэ пчъагъэ къэскӏуахьыгъ, ныбжьыкӏэхэм саӏукӏагъ, силъэпкъэгъу дахэхэм. Пшъэшъитӏу хагъэунэфыкӏыгъ хэлэжьэшъунэу къакӏорэ зэнэкъокъум. Мары Иорданиеми сыкъэкӏуагъ, тызэӏукӏагъ, Нарт ТВ-м итхьаматэхэми саӏукӏагъ. Айуж егупшысэх, Тхьэм ыӏомэ къадэхъущт, Иорданием пшъэшъэ тхьаматэ щыхахынэу фай. Арышъ, сэ садеӏэнэу сыхьазыр зэпыт, сыфай къадэхъунэу ягупшысэхэм. Тхьэм къадегъэхъу, тэри тишӏуагъэ ядгъэкӏын амал тиӏэ зыхъукӏэ сыдигъуи тихьазыр. Тигуапэ хъут, тылъыплъэт джы, тадеӏэт джы. Джыри зы упчӏэ сиӏ. Пшъэшъэ тхьаматэм ицӏэу зэрихьэрэм къыдакӏоу шӏэн фае горэхэри голъых, арба? Сыд ай фэдэу пшӏэн фае упшъэшъэ тхьаматэ зыхъуджэ, сыд пшӏэн амал уиӏ? Лъэпкъым ынапэр бзылъфыгъэр ары. Арышъ, адыгэхэм цӏыфыныгъэр ары апэу рагъэуцущтагъэ. Цӏыфыгъэ пхэлъэу, гулъытэ пхэлъэу, нэпэмыкӏ цӏыфэу чӏыпӏэ зэжъу ифагъэми, ӏоф къин хэфагъэми, удеӏэнэу уфаеу, удеӏэнэу амал уиӏэмэ, ублэмыкӏэу удеӏэшъунэу. Лъэпкъым икъэухъумэныгъэ бэ ай фэгъахьыгъэу афэдэу пылъыр. Пшӏэн амал уиӏ, арба? Ары, тхылъмэ боу уяджэн фае, сыда пӏомэ тэ умыкӏоми цӏыфхэм упчӏабэ къыуаты. Адыгэхэр сыд зэманым дунаим къытехьагъа? Сыд зыщыщыр адыгэхэр? Хабзэ шъуиӏа? Джа фэдэу упчӏэ пчъагъэ къыуаты, джэуап яптыжьынэу пшӏэн фае. Ар дэгъоу къызэрэпӏуагъэр, сыда пӏомэ джы пшъэшъэ тхьаматэ хъу шӏоигъом джырапшӏэ зигъэхьазырын фае. Пшъэшъэ тхьаматэу хъунэу шӏоигъоу сэ сызэрегупшысэрэмкӏэ, цӏыкӏуныгъэм щегъэжьагъэу зигъэхьазырын фае. Тэрэз, ар нахь тэрэз. Адыгэ шэн, адыгэ хабзэ, адыгабзэ, адыгэ зекӏуакӏэ зэкӏэ пхэлъын фае. Беллэ, о укъызхэкӏыгъэ унагъом уянэрэ уятэрэ адыгабзэр анахь зэзыхьэхэрэм ащыщых. Уянэрэ уятэрэ лъэшэу зэлъашӏэх зэрэ адыгэ дунаеу. Уянэ ыусыгъэмэ ащыщ зыгорэм укъытфеджэна? Лъэшэу сигуапэу сыкъышъуфеджэщт. Зыпари сфэмылъэкӏми, сэлъэгъу шӏу силъэпкъ. Хыорым уахътэм сехьми, сигупсэ бзэр синэпкъ. Мэтакъошъ къушъхьэ мыжъор ылъапсэ мэпытэжьы, Дунаим сыфеплъэкӏмэ, силъэпкъ инэпкъ секӏужьы. Беллэ, тэ дэгъоу тэшӏэти къэтӏуагъэп, арэу къытэплъыхэрэм апай къэӏогъэн фай, уянэ зэлъашӏэрэ усакӏоу Хъунэго Саид, уятэ зэлъашӏэрэ актерэу Кукэнэ Мурат. Ары, сятэрэ сянэрэ лъэпкъым фэлажьэх, лъэпкъым ирицӏыф. Арышъ, сицӏыкӏугъэ щегъэжьагъэу ар силъ хэтэу сыкъэхъугъ ыкӏи хахъозэ хахъозэ макӏо. Иорданием укъызфэкӏуагъэр пшъэшъэ тхьаматэу укъызэрэкӏуагъэр, укъызфэкӏуагъэр проектэу Ошъад зыфиӏорэр ары. Арба? Сыд проектыгъ ар? Тӏэкӏу нахь къытфэпӏотэн плъэкӏыщта? Сыдэущтэу о ухэлэжьагъ? А проектыр лъэшэу сыгу рихьыгъ, ыцӏэри Ошъад зэкӏэми ашӏэ къикӏырэ лъэпсэ куоу иӏэр. Нарт ТВ-м ӏофыбэ дешӏэ адыгэ лъэпкъым икъэухъумэныгъэ, адыгабзэм икъэухъумэныгъэ пылъэу лъэшэу сафэраз, тхьауегъэпсэу ясӏонэу сыфай, сэ садеӏэнэу сыхьазыр зэпыт. Проектэу Ошъад зыфиӏоу Нарт ТВ-м рихъухьагъэм а Нарт ТВ-м деӏэнэу цӏыфыбэ зэхэхьагъ, ары хэлэжьагъэх. Лъэшэу сигуапэу сэри сыхэлэжьагъ. Арышъ, лъэшэу сырэгушхо Иорданием щыпсэурэ адыгэхэр зэрэзэдеӏэжьхэрэ. Пшъэшъэ тхьаматэм текӏоныгъэ къыздэсхыгъэм щегъэжьагъэу Гу лъыстагъ адыгэ лъэпкъыр зэрэзэхэмытэкъугъэр. Сыда пӏомэ, пшъэшъэ тхьаматэм амал къыситыгъ зэрэдунаим тет пшъэшъэжъые адыгэ пшъэшъэжъыехэм ацӏэкӏэ сыхэлэжьэнэу адыгэ ӏофхэр тэ щымыӏэми. Арышъ, адыгэ лъэпкъыр зэрэзэдеӏэжьхэрэ тицӏыфхэр къызэрэухъумэрэ адыгабзэри, хабзэри, Лъэшэу сигуапэу ар гу лъыстагъ. Беллэ, тэ дэгъоу тэшӏэти къэтӏуагъэп, арэу къытэплъыхэрэм апай къэӏогъэн фай, уянэ зэлъашӏэрэ усакӏоу Хъунэго Саид, уятэ зэлъашӏэрэ актерэу Кукэнэ Мурат. Ар къытэплъыхэрэм апае. Джыри зэ тхьауегъэпсэу уасӏо сшӏоигъу. Лъэшэу сигуапэ тызэрэзэӏукӏагъи, къытэплъыгъэхэми ягуапэ хъун тшӏошӏы. Узымышӏэтыгъэхэм уашӏэн, узышӏэтыгъэхэм нахьышӏоу узэралъэгъутэ сицахь телъ. Сэри закъыфэзгъазэ сшӏоигъу Иорданием ис адыгэ цӏыфхэм сэлам гуапэ ясэхы, сигуапэу Сыкъызэрэшъухэхьагъэр, сызэрэшъуӏукӏэрэр къэсэӏо. Сышъуфэлъаӏо тшӏоигъу, тыдэ шъущыӏэми рэхьатныгъэ шъуиӏэнэу, шъуи уашъо мамырынэу, шъуисабыйхэр щхы зэпытынэу, шъуинахьыжъхэр узынчъэнэу, тэдэ шъущыӏэми Адыгэ хэкужъыр къызэрэшъуажэри къызэрэшъуаджэри зыдэшъушӏэжьынэу. Тхьашъуегъэпсэу. Джыри зы усэ сыкъышъуеджэ сшӏоигъу. Сэ сыадыг. Сыгу къытеофэ сэ сыадыг, Чӏым сырэкӏофэ сэ сыадыг. Сиадыгабзэ силъэгъозещ, Чӏым сыщыгъуащэмэ къысэджэжьын, Сихэкуи чӏыпӏэ щызгъотыжьын. Лъагэу зысӏэтми сэ сыадыг, Куоу сефэхми сэ сыадыг. Лъэпкъым ымакъэ хъишъэм игъогу, Игухэлъ шъхьаӏэ шъхьэфитынэгу. Адыгэр чӏэлъэп зими ылъэгу, Ихэгъэгу гупсэ мамыры пчэгу. Тхьауегъэпсэу, Светлана.